goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadian atau mau palangit dohot tanoon. Amen. Nama molus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana. Alai namian ro di saleleng ni leleng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopo hubahe kami si lehon-lehonmu na denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramo tihami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon, lehon dihami haporseaon, asa dohot hami parjabar di siteanon niya kana porsea diho, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Turpuk epistel di pertanyaan ngata di bagasan bornginon, iman atar surat di buku Efesus bidu 4, mamuka sian ayat perjolo sahatu ayat napa pituhon. Tajahama mar sikat soring. Asa au natarihot di bagasan Tuhani, huapoi mahamu, parangehon hamuma natama, hobar tupajewon naung songgop tuhamu. Martoruk ni roha situtu, marlabok jala marlabas ni roha, masih haihea di bagasan roha naholong. Haringgason hamuma mangaradoti hasadaon ni todi, pinadomu ni dame. Aisada do dagingi, jala sada do todi, ai songonido hamu tarjou di bagasan sada pakirimon di pajowoni. Sada do Tuhan, sada do haporseaon, sada do nang padidion. Sada do debata, amani sasude, si gomgomi saluhut, si torusi saluhut, jala si ingani saluhut. Raphita, alai tuganuk hita bedo di basa-basahon asi-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Ido saat ni turpuki, martua dona tumangihon hatani debata, jala no piopsa. Amen. Tuhan debata, saya motima, daging daton dinami, hidup kami doa nami, saya pahipasme, kami osude, Yesus hotutu, Raja Naburju, sai paloat londinami, sian pardosa nami, pasu-pasu be, kami osude. Asini roha madihamu dohot dame, nasian debata amata, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Ruas ni huriana ni holongan ni Tuhata, hata ni Tuhata dihita di bornginon, tersurat ma di 2 Musa, bidu 10 ayat 10 sada, ro di ayat 10 walu, songonon ma didok desi.
dungi ninna Jehubama tusi Musa songonon nunga hubegi parungutunguton ni hala Israel dok ma tunasida songonon marhira bodari panganon muna ma juhud jala manukut nai butongan mahamu mangan sagu-sagu asa tung di botohamu audo Jehuba debata munai jadi dung bodari Roma marhulalan akalote tung ditutup do par sarwani jala manugo nai marpiahan nabur humaliang par sarwani jadi dung manaik nabur namarpiahani idama adong mararak di sisik ni halongunani songon batu ni butik natata metna dohot hibulna jadi dung di ida hala Israel akka didok bema tudonganna mannu manang ahadui aidang di botona sida manang ahai alai ninna si Musa ma tunasida idama sagu-sagu nanelehon ni Jehuba Tuhamu bahen si panganon botima hata na tinonahon ni Jehuba papunguhamu siani ganup marguru tuk-tuk na panganon na sasolup sasahalak marguru tu bilangan ni torok muna ganup membuat marguru tu isini udung-udung nabi jadi di bahen hala Israel masongoni adong ma papungu gudang adong na papungotik alai dung di solopi gabe dang adong lobian na papungu gudang jaladang kurangan na papungotik ganup na marguru tu na terpangatsa di papungu nasida wala nido saha ne turbukta huria nani holongan ni tuhata tabotodo perdalanan ni bangsa Israel dung haruar nasida sian perhatobanan Mesir ima naparir parngoluan nasida di perdalanan ni napait perdalanan nasida di tengah-tengah ni gurun pasir hahol nabui dang dapok minum maneng dang dapok si panganon na tonggi ay taboto do ditiki soharuar nasida sian Mesir ditonahon debatado asa di patu panasida si panganon naso mergula maneng naso meragi jadi di patu panasida ma kue maneng si panganon naso mergula naso meragi tidak ada rasa selain pahit. Imai pangani nasida di perdalanan nasida. Tutu ganu pari ganu tiki ima dipangan. Nungaliling merdalan alai pangan masih panganon pahit. Ima perdalanan nasida menuju tano habadiaun na pinasahat ni debata maneng na diwarihonon na tu si Abraham opunasida si Isa do si Jakob di Papua tu nasida ikon gabi bangso na belga bangso na pinarguguan ni debata jala bangso
nagok pasu-pasu, nagok si panganon, si tuak ni lupa, dohot akalan nasing nai. Alina mardalani nasida dangadong dibereng nasida. Bahkan dihajuk-hajuk nasida si panganon na pahit do. Tawar. Bahkan ala nungliling tambah pahit. Mula tapangan roti perjamuan dangadong rasana. Tawar. Dangadong tonggi. Marningok mai tuha pariron na niadopan ni bangsa Israel. Dohot tuha pariron na niadopan ni Tuhan Yesus Kristus. Di sima berengota perdalan nasida marungutungut manasida ay paedo dang songon baga-bagai dang songon baritai imana tonggi muki boy do songoni di masa kopi to nanti arsak tanwaeng madalani perdalanan ning nguluta nomor 33 dang piga to rob na manuhor ay nunga gabi seseminggu jolma belajar ipedang tu pasar-pasar terdekat be alai ngatur lau tu pasar no balga tang manang napiga be manuhor bahkan nadong do na ikut tutup ibana seminggu ngai tu horhian si jualonna ape dangarong be manuhor tutup ibana seminggu ipa masuk tu lamari-lamari nai ape buka mese ngabusuk parir nai pernguluani alani kopi 10 siang songoni donang aka pernguluat tara di tonga-tongan aka ulau nameragam di usaha di pemerintahan nebesiana hian arong pemerintahan kegiatan lau share kegiatan ni arong madek tu ibana oti pasu-pasu ni Tuhani sonari dang arong be dang arong be berkegiatan songoni donang gereja na biasa na yan gedung disewa dan tersewa be pahit pernguluan ni pahit perniahapan ni apalagi ma akan amar sahid menghadapi covid 10 siang diinum aik dan harung rasana sa tonggi-tonggi na bay-bayin teh na maneng sinumon na tetap dangarong rasana pahit dipangan si panganon na tabo dipikir may tabo isi saksang isi aka na tabo di halap bata rasa adaliman yalang tong pahit Roma terkadang idia do Tuhan padongan yommu dihami mungkin adong masongoni di bagasar rohata tapi Tuhan menginginkan kita madalani di bagasan sadani toddi do Tuhani sada toddita do debata mengadupi nama sai asabui hita manalpui saluhutna jalatu pematu hita non aka pasu-pasu bangsa Israel di bagasa trupuk taong berbeda. Nasida marungut-ungut ingin kembali. Tumagam mamula hitam muse tu Mesir diperbudak pitahoi tadi sih. Asal mata langin atong gitonggi asal mata alangi akan tabu-tabui ninna. Roma Jahoba patuduh dirina. Didokom matu si Musa na posonai. Nung ngahu bege parungutung-nguton ni hal Israel. Dok matu nasida. Butongan mangam manasida sian sagu-sagu. Asatung diboto nasida, diboto hamu, audo Jahoba. Bodari nai Roma marhulalan lote. Manugu nai Roma manna.
songon nabur dinaburi adong mah sejenis makanan tidak kena king songon biji ni butik pihak di papungu mai hobar tu tona ni jahuba himana king dapat bagian hobar tu si pangano dan sida molo godang rumah tanggana godang akayana konna gumudang may papungui molo wala ni bana do oti ma di papungui dan gabi papungu na sida robani itu tusogot tinarohana awang donan beberapa na papungu songoni asang tusogot tina perjolo ibana papunguhon ibana perjolo dungo ibuati dibuati isipan asarong sogok musein hape dongan na naso dapat abe atura paron isomanaing di jauh tu hita di masa ni parangoluata asa sada todita di tonga-tonga ni ngoluta lapatan ni sada todi ima merasakan keluhan orang lain merasakan perasaan orang lain merdok ni roha tu holsoni halak baru tutu moluau songoni baru tutu moluau mengadopi jadi kau sarihom madongan songon bangso Israel adong maneng napiga sen nasida lauk basi darong gunana jadi molung ngerakus hamaguan namai molong mabuat naso bagian na hamaguan doi na mabuat naso hak na hamaguan mai jadi diajari turpuk tahun hita asa tabuat ma bagian ta salah mendokon ay godang do rezeki mbain na roy bana mandok selama belum saya makan itu belum rezeki molo hutiok dope itu bisa sama orang lain saya bagi saya berikan kepada orang lain mengurupi hal jadi rezeki itu hanya sebatas perut sepanganon molo ngahu pangan ngayauwe hima rezekiku jadi molo hutiok dope boy dope on pakeon mengurupi halak boy dope on muse pidda tu halak artina kalau nasukun na dihita hido hape dihita muladong dope artata arong sipanganota itu bisa kita bagi orang lain mengurupi halak di tonga-tonga ni ngulutaw di simana buhi tabereng turpuk taon asa sada todi sada perasaan sada tindakan ulaon laho mengadupi na masa di tonga-tonga ni ngulu molo tarefleksi honon boy may di rumah tangga iko sadaman niya danak ama doho ina saroha saulon mangulaon ulaon na iko sadaman niyan sahalak pimpinan dohot akka anggotana akan na ditoruna mangula ulauni gabe ulima saluhuna molo di masyarakat Indonesia iko sadaman niyan pamarita dohot masyarakat na law mengadopi COVID-19 yaon lewat mai alay molodang sada dang lewat molodang sauluan manang sadalanan manang saroha datung salpo na masaw tabiring do di bangsa-bangsa nasing di negara nasing to di lockdown na sila sa bulan memang pait do na sa bulan ni dang mangan
dang minum, cukup-cukup na di sinoni pangan, dang butong, dak songon da somalibe. Sampai sadek songon jamitan hari Minggu. Dalam 1 bulan, ale lewat kopi ti, dang adong be di daerah Nasida. Sadana Nasida, sadar rohana, molo sadar roha, lewat dosen parmaran ngoluta. Sada todina, sada pangulahononna di tengah-tengah di keluarga, sada di bagasan Tuhani, marulala doa kalote, merdebuat doa kapasu-pasu, pasahaton ni Tuhani, di tengah-tengah ni ngoluta. Di simana bui binereng, di bagasan pernguluata siganupari turpuk tahun. Kesatuan roh yang bekerja dari Allah ikosadama rohata. Mulu di HKBP idok mon satu visi dan misi. Ima gawe pasu-pasu tulian pertibio. Satu visi dan misi. Jangan berbeda-beda. Paditana visi naon. Situana visi naon. Ruasna visi na tuson. Berbeda. Bahkan Allah yang bertolak belakang. Buama huriyai. Tentu akan mengalami keterpurukan. Mengalami kehancuran. Imam mulu dang sada toddi. Jadi kemar toddi dong. Misalnya marpungu-pungu hitam. Punguan ini kemar toddi. Hatat tapi ikomar toddi. Ima toddi nazir debata. Ya ruta bigi hatani jolma mendok. Aila sumar toddi do wereng hatani on. Tusan nang bino to maneng nahan nang gidona. Oti berang boy ni tiup inna. Alawa pikiran nape melayang-layang mendok hatana pe tusan. Gawe nang martodi. Tidak terarah, tidak ada benang merah. Di tengah-tengah ni napasahaton ni mana. Jadi marhiti-hite terpuk tahun di paingot kita. Asa sada ditoddi na pinasahat ni bata. Imana pasadaun hita mangula ulah monerohan itu ata. Baiki di tengah-tengah ni keluarga naking, di tengah-tengah ni gereja, di tengah-tengah ni ulauta ganung marsada-sada. Memang borang do akatan tangan di sini. Halai marhite-hite terpuk tahun di pergogoi kita. Napa eti boy do gapitonggi bayenon ni Tuhani. Naso adongi boy do bayenon ni Tuhani gabi adong. Ima harapan-harapan. Nah di dokon na virus corona mematikan inna boy do bayenon ni Tuhani noni malum menjadi menghidupkan. Hitung-hitungan ni ngoluta. Jangan-jangan virus corona juga dibiarkan di dunia ini. Asa-asa mangulu kita. Mangulu dina mangurupi. Mangulu dina berbagi. Mangulu di hasadaun ni toddi. Jadi Tuhan menginginkan kita untuk bersatu di dalam roh Allah. Menghadapi apapun di tengah-tengah dunia ini. Unang songot bangsa naking, bangsa Israeli. Ngaidokon siyang gijam. Maradopon si Musa. Unang araw na papungo lobi siyan sa solub nila. Abi papungo. Aha na masa at turakaron. Aha na masa hasusahan. Busuk si panganoni. Sia-sia hidupnya. Ala dang satodi mangulahon tonani debata. Jadi marhiti-hiti turbuk tahun di paingok mahita. Malang di dia pihita maringana. Pasada matodita dohok debata. Pasu-pasuna maruhalan lehononna. Ganup ari manugut nang dohot di botari. Pasu-pasunay pasaton na doy tuaka naulo manangihon ibana. Pematan itu hata mapergogoy hita. Amin martangiang mahita.
Tuhan Jehovah Dewata amanami. Nabadia dohong na marhabangsa di Banua Gijang di Sordo Hami sudi ruas ni Huryam hagaipi jeruju dohot hagaipi Sikem payhutihut ibadah on mersada di bagasan Todim marede mamuji pasangan warmu mersada di bagasan Todim manangihon hatam asa saroha satodi saparulaon hami di tonga-tonga ni hasyanganon ima holan mengulahon lomon roham duhut memberitahun berita nauli tulian pertibion merhite-hite ulaun nami dipudai hodo hami merhite hatam asa unang hubuat tabi naso bagian nami asa husariho kami dongan nami na mekmet asa husariho kami dongan nami na pogos nahacitan nasay mga dungi tumatangis molo adong pedi hami pasu-pasum pakyo nami may mapargugui akka naso margugu Tuhan Jehovah Dewata amanami unang paluas sami mangula-ulaw nami sian padayon nami aidang saluhut na tonggi hobar tulomoneroham molo hudai hami pe napait maneng naso mardai nama jodoh di hami Tuhan asa marningot hami di hapariron ni bangsom doho Tuhan Yesus Kristus tumobus hami asang giat hami marulupulup marningot sa luhod na Tuhan Jehovah Dewata aman nami di botohodo virus COVID-19 di bagasan tonga-tonga ni negara namion way na mabuy mabahin pahit pernguluan nami nabuy mabahin pahit ng padayon nami alay Tuhan Dewata aman nami huboto hami do perdinggan basahong jala nasarihonom mudo hami akka iyana komon Tuhan Jehovah Dewata aman nami pergugui mahami sa lubna pasu-pasu taparhon permaraan Oma tangiang nami Tuhan mamuji doh marpangiduan Tuhan tangi homai marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin maridehita Jehovah Dewata sai tetap kami ai masih berdosa nabi doa itu jauh kasih roham di hati sai sesa dosa sudah marhete sesa nami namate di aselangi di Golgota edo
tapasada rohata martangyang mahita. Ali di bata namarawang sa di Banua Gijang. Dipuji dipasang kami guarmu nabediai Tuhan. Dibornginon di pertangyangan nami sadarion. Tuhan madok moliati kami Tuhan lupamu. Diloko dope Tuhami marhai pason ni daging nang todi nami. Diloko dope Tuhami kesempatan dinalao beribadah memuji pasangapon guarmu nabediai. Mari hite pertangyangan nami di Bornginon. Jala diloko dope Tuhami Tuhan nak kami na di bagas joro syak songoni nang di bagas nabi. Nama dohoti pertangyanganon. Nunga hubegi hami barita nauli na pinasahat na posomi. Atok Tuhan lehon ma Tuhami todi parbinotoan taringot tu jamita na pinasahat ni na posomi. Jala homa tok Tuhan namang leon Tuhami gugu dinalaho mangulahon barita nauli no baru hubegi hami. Ali Tuhan di bata suaksoni nang naposom napasaton barita nauli amang padita nami do keluarga homa tok Tuhan nama masu nasida mga leon hai pason ni daging nang tadi nasida jala tabaima parminotoan dinalaho pasaton barita nauli tu sudi ruas ni huriam. Ali Tuhan di bata nawarawangsa di Banua Gijang syak songoni nang sudi hami parhalado ni huriam natongon di situasi na sangat kami sulit melakukan pelayanan alai di bagasan pos niroha kami Tuhan. Hodo tok tong nama lian todi parbadiai Tuhami parhalado ni huriam. Seterbaik kami Tuhan ngalehon manang melayani di huriami. Leoma kesehatan Tuhami ganup marsada-sada saksongi nang sudia ka keluarga nami. Ali Tuhan di bata marawangsa di Banua Gijang nang turuas ni huriam na di bagasan hipas ni daging tong maho Tuhan na pargugon nasida saksongoni tarlumubi na di bagasan na marsahit tunga HP sahit nasida Tuhan api homma tangam muna wediai mariti-hiti asi dot holong ni roham turuas ni huriam na di bagasan parsahiton asa tumibu malum sian akasahit na dong di pamatang nasida nang di ruas ni huriam na di dalam pergumulan hidup na dijalani loma gugu tu nasida Tuhan jala todi parbadiai matutu nama nyungguli nasida samar gugu nasida laho menghadapi aka pergumulan hidup di situasi sonarion pos rohanami Tuhan naleono mudo tu nasida gugu jala terbaik nasida menghadapi aka pergumulan hidup. Ali Tuhan di bata bangsa di Banua Gijang nang di huriamon kami ruas ni jeruju leon ma perkembangan di huriamon Tuhan jala homa tok tong nama masu huriamon asagabe huria namarsadani roha
Huria na berkembang tu hari-hari na mangihut. Jala di waktu na dekaton Tuhan, Huria jeruju nagabi resort nama resort nagu mau lihat tema tutu Tuhan sudi nai asi do olong nirham do nama ngalehon tu Huriamon boy gabi resort jala boy melayani tu aka Hurian asing. Ali Tuhan di batan marabangsa di Banua Gijang di Bornginope Tuhan ami tong mangido tuado pamu tarlumo bima di hutan nami Kalimantan Barat khususnya di Pontianak Tuhan tongon aka sahid COVID-19 narong namasa di hutan namion tuho mahu pasat kami Tuhan homa nama nalpuhon akasahiti asa boy sudi hami ruas ni huriam suak songoni nang masyarakat nadong di Pontianahon khususna do di Kalimantan Barat boy hami mangulon-ulon nami siganu pari jala boy terbaik kami Tuhan aka kegiatan-kegiatan sehari-hari dinalaho maluli ngulu-ngulu pos doroha nami Tuhan nadongan nomu tong aka para medis dinalaho melayani aka sahid namasa sonarion salpuon matutu Tuhan kasahiti asa tong para medis boy tong marlas niroha ali Tuhan di batana marabangsa di Banua Gijang siak songoni nang pemerintah nami negara namion homatok tong namang leon kebijakan tuaka pemimpin negara nami jaka pejabat na tertinggi satu terendah dinalaho memimpin membimbing rakyat bangson gabi mardame jala marlas niroha hami di bagasan mangluli ngulu-ngulu nami siganupari lehon ma kesehatan tu aka pejabat nami Tuhan asana sida boy mangulahon na hombar tulo moniroham ali Tuhan di bata nama rabangsa di Banua Gijang pos roha nami Tuhan sudi akan napinangido nami mariti-hiti tangyang nami di Bornginon tuhodoh pasat kami Tuhan di bagasan pos ni roha kami sok songoni piali Tuhan nang dia karuas ni huriam namartangyang mangido tadupamu kanup marsada-sada homatok tong na mangalehon aka pangiduan nasida marhiti-hiti tangyang na pinasat nasida tuho li Tuhan di batan warabangsa di Banua Gijang sok songoni nang sudi keluarga nami na tua-tua nami ya nakon nami sudi matutu Tuhan na pinasatmu tuhami ganup marsada-sada leho matutu hai pasan ni daging lang to dinami pada uma siato dinami do daging nami akasahit tarlumubi sahit na masa di tikyon li Tuhan di bata di bagasan pos ni roha dohami mangido tarupamu jalaho matok-tok Tuhan pakusadian nami jalaho matok-tok Tuhan pangaluan nami jala tuho matok-tok Tuhan kami pasaton sudi ngulmit ni ngulu nami tok Tuhan mau lihat tema sudi na pinasahatmu tuhami sian hosa hanguluan hai pason ne daging
nang tod dinami alani asih dohot holong ni roham. Mau lihat tema Tuhan di pasak rohanami, di bagasan, kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, si pangulu kami. Amin. Tapasada marohata martangiang mahita. Ido tutu hale Tuhan. Di pasada asini roham dohami. Jada di pasada holong mi dohami hale Tuhan. Alani do terbaik kami. Roh tujolo malia mang nabasa. Terlumo bima di pertangiangan nami di apala di Bornina. Ima nama ngadupi akka saluhu nahami oleh Tuhan dile kodo dihami ho sahangoluan nasiakoi jala dile kodo tu perngolon nami ahado akka kebutuhan nami boido tutu hulewati hami hari demi hari hola mangasahon guar munabadiai marhamonanga kami oleh Tuhan boboto hami do tutu di purtibion tunggu dang doha susah nali amang nabasa ido posti rohanami di padongan yomu di hami nang durus mudarmu di luluk Golgata ala perdosa nami jala di paradi hodo ingana di hami ima surgo hasonangani ala ni wali amang marpos ni roha dohami anak komu apala dia pasonali Tuhan di pasada asi do tolong ni rohami dohami oleh amang Tuhan alani tuk tuhoro pasahaton nami daging dohot terdinami wa malateo kami maya apalagi di ruas mon ruas ni hakapipi jirujon oleh Tuhan di minggu nasalpu tung torok do namar sahid covid 10 siai alai nunga torok be nama lumbela mang nabasa Tuhan, dangalani gugu nami, dangalani usaha nami, alai na di pasu-pasu horo hami, ganu marsada-sada, di pasu-pasu ho para medis, di pasu-pasu ho para keluarga, jala marhamunangan nasida, alani sada holong nasiakoi, di lekoto dimi di hami ganu marsada-sada, Tuhan jala di patah nami. Di bagas tikiot tutu adong dope na marsahit ruas nami benon nami mai tuho di bagas Borngino na liamang nabasa asa ho na masu-masu obat na pinangan na masu-masu akka keluarga asa toktong nasida marsada ni roha di bagas tangiang mangido pangurupion tu ado pamuna bediai ayah mahami tutu di adupanmu hola tuho rohai mangido pangurupion amang nami nabasa Tuhan di bagas tikion ima nyonya ima amang nami silaban na nyonya silaban borsitorus nomor sahid covid 10 siai nang namion Tuhan pasu-pasu obat na pinangan na asama korhon hamalumon nale Tuhan
Tuhan songoni anak nami Robin Sinaga nomor boru Pasaribu nunga mulak be amang namion serumah sakit Antonius apalah di Bornginon pos dorohan nami Tuhan di pemulihan di persahiton tukoho dari Tuhan namang leon hamalumo dia manami asatung pos rohani keluarga pos rohanami alani ali Tuhan pasaton nami do tuho keluarga asaho namang leon sada di rohana sida di bagasan tangnya asato ngali Tuhan buina sida marlas di roha di bagasan keluarga nasida Tuhan jala di bata nami tangi homa tangyang nami ali Tuhan soni nang keluarga je marpaung baru arwah dohot sitiur baru marpaung na proses pemulihan nasida di bagas jabuna Tuhan nunga lumayan Tuhan proses pemulihan ini itangnya kodo tangyang isaluhu nah karuasmu Tuhan alai tuko mana pemalu pemusengani asabuina sida mangulahon hobar tuloman rohami mangulahon akasulahon nanain lomnya li Tuhan Tuhan songoninang amanami keluarga Asinaga Borumanik do di anak nasida Gabriel Sinaga tuhoro Tuhan namalem hamalumo di keluarga nungaliling nasida nase marsahid di bagas nasida pas dorohanami lena muda silas ni rohana nasida boy musingani Tuhan mangulahon na hobar tulamani roham songani amang nami esna baban na di bagasan rumah sakit do nasida Tuhan alai pangiduan nami tu ado pamo ditiki-tiki na jonokon boy manian mulu amang nami tu bagasna asa marsada nasida di bagasan keluarga boy marsada marlopit tangan marede laos mamuji pasangap warmu nabede Tuhan tuk tuhoro pasaton nami keluarga dua malato kami dotong dileko basa-basa di keluarga ya nakon nasida masuk do Tuhan katan Tuhan maulah hati mai saluhna gabe silas ni roha mayakan nakon nami songoni nang nakon nami si David songoni nang nakon nami marga simorak ke Tuhan asih roham dilekor di ruas nami on telu masuk tuang katan kamalato kami mayale Tuhan holan asih do tolong di roham di asaboy anak konami gabi basido di ke pemerintahan atong pasahat kami di pelayanan anak konami tujulan Tuhan gabi anak konaka si pajulome gabi anak konaka hati urome ya le Tuhan dia katugasna pos dorohanami na hodo mabayan nasida dia ka perkara juani atong pasahaton nasida do dirina tu do pamuna bede gabi aka anak hati uron ya le Tuhan ya anak nami Tuhan jala di bata nami songani ma musengani amang nami amang habe bajar nahor nunga dijabu benda sida ale hurak sehat perdagingonna pasu-pasu mana sida le amang songani amang nami amang situa jaha purba amang situa sitorus soni inang nami inang nyonya hutajulu boru turnip nunga marsait narengeon ale Tuhan tu pasau malam meneroham tu keluarga asih maroham Tuhan tung lemam manasaut mulu tung ado ngali Tuhan akado sa pangalason ulah nasida saya sama yale Tuhan asih maroham di nasida asang giat boy gajang umurna ala di bagasan hasihaton pas dorohanami do hale Tuhan pasaton nami do tuho keluargaon holan roham manasaut Tuhan alani saluhu nabolo tungadong akar ruas nami nasobo tohami nasapamotoan ni huriam di bagasna manung di rumah sakit ke Tuhan asih roham homa nama ben hamalumon dia karuas nami mulai senama me satu nama godang satu nama tua pasaton nami do tuho karuas ma leo maha sehaton Tuhan nape sepatah hami sian perhalado seneng lubau nami do karuas nami na di bagasa persahiton ala hinorhon di persahiton ko bisa polisi Tuhan dak terbaik kami bajut pai nasida ale pastor hanami di bagasan holong nasi koro hami di pasadaho di bagasa tangiang marsada ni rohami
alani boy hai pajupang hola di bagasan guarmu na bedie. Tuhan asih roham dia ka tetangga nami ope pasu-pasu hami. Pasu-pasu selalu tetangga nami asa mardame sonak kami. Boy hami tutu ruas namion gabe jemaat mudison marsonak-sonak kami li Tuhan asa gabe huriam nagok pasu-pasu na li Tuhan atong pasu-pasu hami mulai saname me sahat tu nama Tuhan sahat tu ho mahami li Tuhan aria do borngin Tuhan jala di bata nami pos dorohan nami di ho na ho do mama sumasu hami ganu pare Tuhan atong pinuji pinasanga maho mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua jala sokopani amin. Jongjong Mahita dan jadi hamu mabiar ale sang pakai burju gogom sasude nang esi bolis mamol kakau sai tatap Jesus Martangiang Mahita Hali Dewata amanami na di Banua Gijang Hodo harorwan ni salut selehon-lehon na dinggan Donasa ulibasa nama uliutus Upasata mima senalahom itu hami pilihan nami tuho Sejalo mai gabi uwa na husus di jolom Pasu-pasu mai jelaramoti asa parhasyang hami pilihanon pati bulhon hara jom itonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite todim asalam tadahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhite Jesus Kristus Tuhan nami amen rahmahita mangidu di tangiang aliyama nami aliyama nami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajommo si saut malomoneroham di bonotongon son na di Banua Gijang lehom matuhami sadarohang uluan siapari sisa dosa nami songon panisa nami idusa dinungan na mardusa tuhami unang hami tu giyot tu pangucunan palua mahami sian pangago ay horo na punah harajaon dohot hagugon rodi hasangapon sa niling na amen asin rohani Tuhan Jesus Kristus do tolong ni rohani de bata amata do parsauran ito di perbadia manamang ramoti dohot na mamasu hamu sa luhut na Oras manihita. Oras.